الله والله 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 الله الحمد لله الحمد لله رب العالمين نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور انفسنا ومن سيئات اعمالنا من يهده الله فلا مدل له ومن يضلله فلا هادي له اشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له واشهد ان محمدا عبده ورسوله اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين أما بعد فيا أيها الناس اتقوا الله اتقوا الله حق تكاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون قال الله تعالى في كتاب القرآن الكريم اعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم فمن الناس من يقول ربنا اتنا في الدنيا وما له في الاخره من خلاق ومنهم من يقول ربنا اتنا في الدنيا حسنه وفي الاخره حسنه وقنا عذاب النار sadakallahul Azim Saudara kaum muslimin Jemaah Jum'ah yang insya Allah Sama-sama dirahmati dan dimuliakan oleh Allah subhanahu wa ta'ala Marilah di sisa umur kita ini Semaksimal mungkin kita meningkatkan kualitas dan kadar keimanan kita kepada Allah Subhanahu wa taala dengan menjalankan seluruh perintah-perintah Allah dan menjauhi seluruh larangan-larangan Allah. Semoga dengan demikian insyaallah Allah Subhanahu wa taala akan memberikan kebahagiaan kepada kita di dunia terlebih lagi kebahagiaan di akhirat. Salam dan salawat kepada baginda Nabi Allah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Manusia yang begitu diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala kesenangan, kebahagiaan di dunia, terlebih lagi Rasulullah dijamin kebahagiaan akhiratnya oleh Allah Subhanahu wa taala. Semoga kita pun umatnya sekali lagi mendapatkan kebahagiaan dunia kebahagiaan akhirat. Jemaah Jumaat dimulakan Allah Subhanahu Wa Taala. Tentunya kita yang hadir di tempat ini atau kepada umumnya manusia mendambakan yang namanya kebahagiaan. Tetapi tidak semuanya manusia bisa dan mampu meraih atau merasakan nikmatnya itu bahagia. Sebab kenapa? Sebab standar yang namanya kebahagiaan manusia itu berbeda-beda. Ada yang mengatakan dirinya barulah dia bahagia kalau dia mendapatkan harta yang banyak. Ada yang merasa dirinya bahagia saat dia memangku jabatan yang tinggi. Ada yang mengatakan dirinya barulah bahagia kalau mendapatkan pasangan hidup yang setia dan lain dan lain sebagainya. Maka semua ingin mendapatkan kebahagiaan tetapi tidak semua manusia akan meraih kebahagiaan. Seperti misalnya contohnya ada seorang orang kaya yang menaiki se sebuah mobil yang sangat mewah, yang sangat mahal, saat melakukan perjalanan di dalam perjalanannya, di pertengahan perjalanannya, dia melewati sebuah persawahan dan saat melintasi persawahan itu, orang kaya ini memandang di tengah-tengah sawah ada orang tua duduk di rumah-rumah sawahnya menanti istrinya membawakan bekal kepadanya saat melihat istri orang sawah itu yang menunggu istri dengan anaknya membawakan bekal maka orang kaya di atas mobil yang mewahnya itu berkelik dalam hatinya mengatakan bahagialah orang yang di atas rumah sawah itu makan bersama dengan istri dan anak-anaknya. Begitu pula sebaliknya zaman dimulakan Allah. Orang yang ada di atas rumah sawah memandang dari kejauhan ada orang yang memakai mengendarai mobil yang sangat mewah. Maka terbesit dalam hatinya orang yang ada di rumah sawah ini mengatakan bahagialah sangatlah bahagia orang yang ada dan mengendarai mobil yang mewah itu maka zaman ini melakukan Allah subhanahu wa ta'ala masing-masing merasakan yang namanya kebahagiaan tetapi kebahagiaannya itu dia rasakan terhadap orang yang dia lihatnya artinya apa? Semua manusia mendambakan kebahagiaan Tetapi tidak semuanya orang akan merasakan yang namanya bahagia Bagi orang yang beriman kepada Allah SWT Kebahagiaan itu bagi mereka Bukanlah diukur dari harta kekayaan yang melimpah, Bukanlah diukur dari pangkat dan jabatan yang tinggi Dan lain sebagainya tetapi kata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dalam hadis riwayat Bukhari Muslim sesungguhnya bahagia itu bukanlah harta kekayaan yang melimpah tetapi kekayaan itu adalah kebahagiaan itu adalah hati yang tenang dada yang lapang untuk mensyukuri nikmat Allah Subhanahu wa taala Oleh karena itu zaman dimulakan Allah dalam kesempatan siang hari ini, izinkan kami untuk menyampaikan kunci bagaimana kita seorang Muslim ini mampu merasakan dan menikmati bagaimana itu bahagia. Jami' dimulakan Allah Subhanahu Wa Taala. Bagaimana caranya kita mendapatkan kebahagiaan di sisi orang Muslim, orang Mu'min? kebahagiaan hakiki itu bukan letaknya di dunia tetapi kebahagiaan hakiki itu letaknya di akhirat tetapi kita juga tidak tidak bisa melupakan bahagian bahagian-bahagian kita bagian kita di dunia karena sesungguhnya dunia ini adalah cerminan akhirat siapa orang mendapatkan kebahagiaan di dunia maka insyaallah dia pun akan meraih kebahagiaan di akhirat Maka pertanyaannya, apa yang mesti kita harus hadirkan kalau kita ingin menikmati dan merasakan yang namanya kebahagiaan di dunia, terlebih lagi kebahagiaan di akhirat? Sekarang kerannya ada beberapa sifat yang perlu kita hadirkan kalau kita ingin merasakan kebahagiaan. Yang pertama zaman dimulakan Allah yang sangat utama adalah tentunya seorang mukmin Haruslah memiliki jiwa yang penuh dengan kesabaran. Harus memiliki sifat sabar kalau ingin merasakan dan menikmati kebahagiaan. Kenapa demikian? Karena sifat sabar inilah sangat penting bagi seorang mukmin dari seluruh aspek. Entah itu saat dia ditimpa musibah, entah dia itu saat mendapatkan nikmat dari Allah. Entah itu di saat dia melaksanakan dan menjalankan seluruh perintah Allah Entah itu dia menjauhi seluruh larangan-larangan Allah Entah dia untuk meninggalkan maksiat dosa kepada Allah Subhanahu wa taala maka sifat sabar ini dibutuhkan seorang mukmin untuk merasakan nikmatnya kehidupan yang bahagia di dunia terlebih lagi di akhirat kalau sudah kita mendapatkan memiliki sifat sabar Maka dengan sendirinya akan memunculkan beberapa sifat Apa itu? Saat kita sudah bersabar Maka sedikit demi sedikit Akan terpuput dalam diri ini sifat yang namanya syukur Kalau sudah ada jiwa syukur dalam hati kita Maka insya Allah Semua apa yang kita alami kita hadapi tentunya kita harus mensyukuri apa yang Allah berikan kepada kita ingat janji Allah subhanahu wa ta'ala la in syakartum la adidannakum barang siapa yang bersyukur atas nikmatku kata Allah maka Allah subhanahu wa ta'ala akan tambahkan kata ulama kita makna daripada ditambahkan di sini dua hal yang pertama ditambahkan jumlahnya yang kedua ditambahkan keberkahannya, kualitasnya. Maka marilah menghadirkan diri ini sifat syukur sehingga apa-apa yang ditetapkan oleh Allah, apa yang hadir dalam kehidupan kita, apa yang kita hadapi dalam diri ini, kita tentunya mensyukuri yang telah ditakdirkan, ditetapkan oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Maka sedikit demi sedikit akan muncul sifat selanjutnya yaitu sifat rida. lapan dada tulus untuk menerima apa yang telah ditetapkan oleh Allah Subhanahu wa taala maka setelah dengan yang namanya rida... akan muncul sifat keikhlasan dalam diri ini siapa-siapa yang sudah mempunyai sifat ikhlas maka sesungguhnya apapun bentuk yang diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala hatinya akan tenang menerimanya bahkan dadanya akan lapang untuk menjalani apa yang telah ditetapkan oleh Allah Subhanahu wa taala yang terakhir zaman dimulakan Allah kalau sudah kita bersabar sudah muncul sifat syukur sudah ada yang namanya keikhlasan dan kita ridha kepada Allah maka yang terakhir sifat yang akan muncul dalam diri ini adalah sifat tawakal ala Allah Bersedar, berserah diri menyandarkan sepenuhnya di hadapan Allah Subhanahu wa taala inilah mukmin sejati yaitu dia menyerahkan sepenuhnya apa yang ditetapkan oleh Allah Subhanahu wa taala dan ternyata saat kita bertawakal menyerahkan diri sepenuhnya di hadapan Allah Allah Subhanahu wa taala akan memberikan jalan keluar solusi dari seluruh persoalan-persoalan yang kita hadapi baik di dunia maupun di akhirat. Wa may yattaqillaha yaj'al wa yarzuquhu min haytsu la yahtasib. Barang siapa yang bertakwa kepadaku kata Allah, maka Allah Subhanahu wa taala akan berikan jalan keluar solusi dari seluruh persoalan-persoalan yang dihadapinya baik persoalan di dunia terlebih lagi persoalan di akhirat untuk penutup zaman di belakang Allah marilah kita mendengarkan satu sebuah kisah yang datangnya dari seorang kakek dan nenek sepasang orang tua yang sudah lanjut usia yang kondisi keadaannya dia hidup di desa pekerjaannya hanya mengumpulkan kayu bakar tetapi dia merasakan kebahagiaan kenapa? karena ada rasa syukur dalam dirinya, ada kesabaran, ada keikhlasan, ada keridhaan dan dia berserah diri kepada Allah Subhanahu wa taala. Bagaimana dia tidak merasakan bahagia saat setelah dia bangun dari tidurnya menjelang subuh, dia melaksanakan ibadah kepada Allah. Setelah itu, dia menyantap hidangan dari istrinya kalaupun ada, kalaupun tidak ada, dia bersabar diri. Setelahnya dia pergi beraktivitas, melakukan pekerjaannya sehari-hari, masuk ke hutan belantara, mengumpulkan kayu bakar. Setelah dikumpulkan di siang harinya setelah salat suhur, mereka berdua pergi ke pasar untuk menjual kayu bakar itu sehingga dia mempunyai uang untuk menafkahkan kehidupannya sehari-hari. Setelahnya salat asar dan setelah salat maghrib, setelah salat isya, dia pun juga tertidur lelap sampai menjelang subuh kembali. Kondisi kedua pasangan ini terdengar ke telinga San Raja bahwa ada sepasang kakek dan nenek sangat jujur dan sabar menjalani kehidupannya sehingga San Raja ini berinisiasi untuk memberikan bantuan supaya kedua pasangan ini terangkat kembali perekonomiannya maka pada waktu itu diundanglah kakek nenek ini ke istana dan saat bertemu dengan raja raja memberikan modal sebesar sebanyak satu kantong emas satu kantong emas diberikan kepada pasangan ini untuk menjadi modal usaha sehingga perekonomiannya bisa naik setelahnya itu dibawalah sekantong emas ini pulang ke rumah sepanjang perjalanannya sepasang ini, sepasang orang tua ini pak berdiskusi berdialog bahkan sesekali berbeda pendapat sang nenek mengatakan mau diapakan kita ini modal usaha ini mau dibelikan apa kita belikan pecah belah sang kakek mengatakan suaminya jangan jangan sampai kita rugi kita belikan sembako saja istrinya mengatakan jangan jangan sampai kita rugi sepanjang perjalanan pulang ke rumah hanya berbeda pandangan pendapat saja bersengketa sepanjang jalan sampai di rumahnya saat waktu malam tiba dia berdua ingin tidur apa yang terjadi yang tadinya terlelap tidurnya sang istri mengatakan Pak jangan ki tidur nyenyak jangan sampai ada perampok suaminya juga berpesan jangan saya saja yang terjaga engkau juga membantu saya untuk menjaga jangan sampai ini kita dirampok pertanggungjawaban kita kepada raja bagaimana sepanjang malam dia terjaga dan tidak tertidur sampai paginya Maka zaman ini melakukan Allah Subhanahu SWT Dari cerita singkat ini Kita bisa melihat Kita bisa merenungi Standar kebahagiaan Seorang muslim, seorang mukmin adalah Bersabar, bersyukur Ikhlas, rida Dan tawakal bersedar, Berserah diri kepada Allah Subhanahu SWT Biarlah kehidupan kita sederhana Tetapi dicukupkan oleh Allah Subhanahu SWT Karena kita memiliki jiwa atau hati yang tenang, dada yang lapang. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala memberikan kekuatan kepada kita, menuntun kita, memberikan petunjuknya kepada kita sehingga kita mampu menghadirkan sifat sabar, sifat syukur, sifat ikhlas, sifat rida dan sifat tawakal ala Allah kepada Allah Subhanahu wa taala dan dengan demikian insyaallah kita akan mampu meraih dan menikmati kebahagiaan di dunia terlebih lagi insyaallah mendapatkan kebahagiaan akhirat amin amin ya rabbal alamin barakallahu li wa lakum fil qur'anil ladzim wa nafa'na wa iyyakum bima fi minal ayati wa dzikrul hakim wa taqabbal minna wa minkum tilawatahu innahu huwas samiul alim